Ngulungile Mabhena okhulumako ngithi langelihle lamagugu kini noke maSewula Afrika. Kuhle kwase ukuthi ngizethule kuhle. Nguvamuhle okomsweswe olidugu ngendanga. Mina ke nginguvamuhle kwaMabhena kwaMbuduma isigwegwe sakobingweni ngendlini yakwamakerana indlu yakamavula kaMahaganisa. Mina ke ngingunambuduma owakhula mhlazana kwanzunza abatshela intanga yamasinya. Mina ke ngingunambuduma begodi ngibuye ngagida ngathwasa 10 months ngida ngaba ngumkhulu khanya kude. Ngingunambuduma obelethwa nguNamkoneni, obelethwa nguNanduli, obelethwa nguNangoma, obelethwa nguNamahlangu. Mina ngingunambuduma ozithandela isintu kungakho namhlanje singikufisela ilanga elihle lamagugu. Ngiyamthanda begodi nikhumbule ukukhuluma ilimi enibhudanga ngalo ngaso sonke isikhathi. Happy Heritage Day begodi nginiphathele intwanyana ngekosi nofana ngengwenyama onyabela. Ngibawa ukuthi please tune in, ni subscribe ku YouTube ngombana ngizoyiphosela ngapho. Yihle imnandi. It's 56 days to King Nyabela commemoration day. Ngiyathokoza.